Cinta kepada seseorang yang lain. Contoh, sidroe ureueng inong galak kepada sidroe ureueng agam atau seubalik jih, memendam rasa cinta. Hana dibri thèe bak jih jigalak keu jih. Ikalon sagai galak, tapi hana dipeugah, cukup dalam até mantong. Nyan geupeugah, apabila meuninggai sidroe ureueng nyan, jeuet keu maté, kira maté syahid. Luar biasa, kan ya? Peu kheueh nyang tacintai nyan istri orang atau suami orang, terserah. Ya, meunyoe peureulèe na pahala maté syahid, pendam rasa cinta kepada seseorang. Bèk peugah-peugah tapi. Bèk tuléh surat bèk peugah eunteuk. Meunyoe ka tapeugah hana lé pahala nyan eunteuk, ka ijak lam pageue. Ha, bèk peugah-peugah. Jeuet tacintai istri orang, jeuet tacintai suami orang dengan syarat bèk peugah-peugah. Meusti tanyoe galak di keudeh, dia hana galak tanyoe. Nyan ka lagèe lagu apa ce? Ya, hana galak keu kah, kah hana galak keu gob. Ya, hana galak keu gob dah. Nyan cuma kata nyang peunutup bak paci. Ya. Berarti nyang sama-sama galak meusti lagèe nyan. Kan sama-sama. Kan, maksud contoh, ilôn galak lôn keu lakoe gob, maksud lôn. Lôn. Lakoe gob hana miteupeue. Lakoe gob miteupeue, tak mana miteupeue lôn hana lôn peugah. Galak lam até lôn sagai. Lôn pendam rasa cinta nyan kan. Miteupeue tan. Sampai meuninggai lôn pendam rasa cinta nyan, nyoe lôn geukira maté syahid. Pahala meurumpok pahala maté syahid. Kan maté syahid, bèk salah-salah eunteuk. Pahala maté syahid. Hai, hai, hai. Bèk. Ya. Ka hôi abi. Ci hôi abi dai. Meurumpok pahala maté syahid seandai jih tapendam rasa cinta. Bèk peugah apa tu kaya apa? Nyai putron ke kan? Apa moto Kak Syaira? Ateuk abi. Ka eu abi dalam Kak Syaira. Ha, ban deh. Kah. Ya, jadi hana mesti talayani suami, hana mesti dengan cinta, ya. Cintanya urusan batin dan hanya Allah yang teupeue. Seandai jih Allah geutiupkan rasa cinta, dumpat timbul cinta. Seandai jih hana, mesti hana, kayak mana? Ya. Kah. Walam cerita kena. Jadi yang membuat durhaka adalah yang kedua, keluar tanpa izin suami. Tidak ikut serta dengan suami ke mana suami ingin pergi. Dan yang selanjutnya adalah bermuka masam. Watèe woe pruet lakoe teuh gai muka boh keu tuha. Hana tom teupleuek. Peue nyang efek-efek, pane na geujak muka, geujak muka kudeh, kudeh geujak muka, geujak muka, nyan. Eungkot, eungkot. Geujak muka eungkot kudeh ai. Meureumpok cewek wai. Nyan curiga di tanyong muka di. Watèe woe lakoe muka di lagèe hanjeuet lupa muka di. Nyan jeuet lagèe nyan. Nyang padahai curiga nyan kan syaitan mandum nyan. Syaitan cukup galak diawasi ureueng-ureueng nyang lagèe nyan untuk supaya timbul bukan cre dalam rumah tangga. Nyan tugas jih sabab. Nya. Kah. Jadi apabila seluruh nyan, cok nyang pertama bunoe seluruh nyan tapeulaku, atau kon mandum tapeulaku, sipu mandum tapeulaku, muka tasagai masam watèe geuwoe. Atau pih kon lagèe nyan, tatôp pintoe sagai sigoe-goe tanyoe, dan geuwoe beungèh, bum, tatôp pintoe, beungèh teuh. Atau pih kon lagèe nyan, itanyoe tateubiet hana peugah-peugah. Beudôh lakoe jak mita raseuki, beudôh tanyoe tajak, hai kon tajak mita raseuki, cit tabeudôh tanyoe tajak meu'en keudroe teuh. Nyan sut cit. Meusti tajak bak mak cit keunan. Hanjeuet cit. Hanjeuet cit. Hanjeuet. Meuninggai mak dah hanjeuet tawoe. Hanjeuet cit. Keucuali ka na izin. Nyoe bang lôn teubiet lôn jak bak mak eunteuk hom, eunteuk hom. Kok jih eunteuk kadang lôn na teubiet beuh. Oh. Ka beureh ya. Seandai jih hana talakèe izin, tetap meusut cit nyan. Nya, kah. Jadi apabila na tapeulaku salah saboh nyan mantong, nyoe ateueh suami nyoe hana wajéb bi nafakah keupada geutanyoe. Tidak wajib seorang suami memberi nafkah kepada seorang istri yang nusyuz. Baik itu nafkah zahir ataupun nafkah batin. Ya. Óh lheueh lom hana wajéb bi pakaian. Kiban cit huköm kepada istri nyang lagèe nyan, nyang nusyuz nyan, hukuman kepada istri yang nusyuz adalah dibiarkan. Meunyoe bahasa tanyoe, tambang. Tambang laju inan bah meunan keudeh. Nafakah bèk bi, bèk woe bèk. Bèk gilir, bèk woe. Ha, kheun gilir bèk woe. Ya, hanjeuet woe bak rumoh ureueng inong nyang nusyuz mangat jeuet keu peulajaran. Hanjeuet bi nafakah keupada ureueng inong nyang nusyuz mangat jeuet keu peuringatan. Bèk biasa. Ya. Man gilir nyoe kiban nyoe bak istilah ureueng meukawen le. Kan bunoe ceurita jih meunyoe ureueng agam jeuet meukawen peuet. Ya, seandai jih ureueng agam nyan na peurumoh geudua atau na meulhèe peurumoh geuh. Nyan Bak ureueng inong maksud peurumoh sa, peurumoh keudua, peurumoh keulhèe. Salah sidroe peurumoh nyoe meunyoe peurumoh sa nyang nusyuz maksud. Malam baroe neuwoe bak inong jih. Jinoe nyak keunoe neuwoe bak inong bak keunoe, bak lôn. Malam baroe hideh ni, meunyoe, ha, kok ni, kok ni. Nyan ka nusyuz. Nyan ateueh suami hanjeuet kira nafakah, hana payah kira nafakah, hana wajéb. Keubah ju inan, ban bai woe maksud muka lagèe muka bakrut, peutak ju lom, tinggai ju inan. Hana payah bi péng keudeh, bah meunan keudeh. Oh, nyan lom hana wajéb woe lé. Oh, singoh ban troh giliran lom. Nyan beudah woe bak peurumoh muda ju lom. Troh keudeh peurumoh muda siuroe dua uroe, beudah gisa lom bak peurumoh tuha. Beungèh di lom, gisa lom keudeh bak peurumoh muda. Nyan teutap jih hanjeuet meukawen laén, nyan cukôp jai ateueh ureueng inong. Jih tanyoe hanjeuet tameukawen laén, ditambang meunan huköm lam Islam. Nafakah hana dikira, tameukawen laén hanjeuet, karena peue tanyoe nusyuz, memang lagèe nyan huköm. Na dosa suami lagèe nyan? Hana dosa. Jadi, mi teupeu di awak agam lagèe nyan cukôp seunang. Oh, ka nusyuz, nah. Preh. Bèk lakèe péng beulanja hana bi. Duek éh inan sidroe. Ya, hana payah yak peungeut éh, hana éh jih inan sidroe. Kadang hana galak. Kadang hana galak tinong nyan. Hana galak keu lakoe deh. Kan ka lheueh lôn peugah keu bunoe, soal cinta nyan urusan baten. Urusan tanyoe kan hak jinoe, ka lheueh jalan kadang ya pasah. Pasah hanjeuet beurangkat ho. Beuna syarat-syarat. Dan syarat-syarat pasah, antara laén syarat-syarat pasah adalah, meunyoe sebagai suami na sesuatu yang na penyakit yang hana galak teuh, maksud contoh penyakit-penyakit yang rhot keu derajat supak, jazam dan sebagainya, ya. Penyakit-penyakit lagèe nyan nyang na nyang jeuet jijik di watèe takalon nyoe jeuet tapasah. Nyang keudua, jeuet tapasah lom dikarenakan putôh ata jih. Hana ata jih. Putôh bu. Berarti putôh kemaluan, hana kemaluan. Hana ikira teuh, hanjeuet tapasah. Ha? Hana ikira teuh. Hanjeuet tapasah. Hanjeuet tapasah. Kadang lagèe cerita bunoe. Ban dikalon tanyoe muka lagèe boh kruet jih nusyuz. Hana ikira lé. Nyoe memang meusti hana mampu, meusti hana hai tem ti aneuk pasah jeuet. Hanjeuet. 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 Hanjeuet tapasah. Hanjeuet pasah barangkaho tanyoe isteri. Jadi, sabab huköm nyoe, meunyoe masalah pisah beuh antara suami dan isteri, na huköm cerai. Na huköm pasah. Huköm cerai iduek bak ureueng agam, huköm pasah iduek bak ureueng inong. Cerai tanpa sebab boleh. Karena nyang mat nikah ureueng agam. Dan nyang keuneuk cerai geutanyoe ureueng inong silahkan. Hana salah, hana peue-peue. Hana peureulèe keu alasan. Betul, nak? Betul. Turun. Ya, hana peureulèe kepada alasan. Jadi apabila taneuk pasah di geutanyoe peureulèe kepada alasan, meunyoe suami hana peureulèe. Peue tanyoe na salah, peue tanyoe hana salah, nyoe hana peureulèe kepada alasan. Neuk cerai jai nyang neuk cerai nikah tetap rhot. Nyang neupeugah meujijik kan kurang, macam jih lagèe kurap. Supak, leubeh bak kurap. Supak. Lagèe-lagèe kurap. Kurap nyan hana rhot. Hana rhot, kan? Ya, kurap hana rhot. Pakai sandal, daerah pakai sandal. Na pertanyaan nyoe, Pak. Ida Sari. Assalamualaikum, maaf Ummi, man hana dosa Ummi meunyoe tacintai selain suami droe teuh, mencintai suami gob, sedangkan tanyoe meunyoe tapeurusak rumoh tangga, berdosa, maaf. Nya, meunoe, akan lôn peugah tanyoe. Sonan. Ida Sari. Ya, meunoe. Cintai hana dosa. Mencintai suami orang hana dosa, mencintai istri orang hana dosa. Dengan syarat, dengan catatan, bèk peugah-peugah. Meunyoe ka tapeugah, kan ka rusak hubungan rumah tangga gob. Kan ka rusak jih, peureunan nih, hubungan gob. Nyoe hanjeuet berdosa. Nyang lôn peugah meurumpok pahala syahid, nyoe adalah bagi ureueng nyang memendam rasa cinta dalam hati. Tidak mengungkapkannya. Hana peugah secara, hana peugah-peugah nyan. Astagfirullah. Hana jak peugah-peugah nyan bak suami gob nyan bahwa tanyoe galak teuh keu gob nyan. Hanjeuet peugah-peugah, meunyoe ka tapeugah ka dosa teuh. Ka tarusak hubungan rumah tangga gob. Tapi pendam lam até supaya meurumpok pahala maté syahid. Nyan ban Ida Sari. Inah nam kali. Ya, kah. Jadi, woe lom keunoe cerita, hukuman atas perempuan yang nusyuz kepada suaminya tidak wajib ditanggung nafkah oleh suaminya dan tidak wajib digilir. Sini, Dek. Tidak wajib digilir. Hana wajib woe u rumoh nyan. Jadi meunoe, lôn peutrang bacut ya. Masalah giliran. Masalah giliran nyoe meuseud bagi suami nyang le peurumoh. Teuna peurumoh dua boh. Jadi lam sigoe minggu kon tujoh uroe. Jadi na peurumoh dua boh, nyoe payah bagi uroe. Lhèe uroe bak peurumoh muda, lhèe uroe bak peurumoh tuha. Ék ju. Nyan idong ngon kami. Ék ju. Hana pui nyoe macam. Ék ju. Aneuk buah. Aneuk buah meunan ni. Ék ju. Ék ju. Paling ipi ya tak tu siat. Udah, baca. Pat, labang. Oh, labang. Ya, kah. Jadi, nyan harus bagi gilir. Meunyoe na dua boh peurumoh, berarti dia dua boh peurumoh, berarti lhèe, lam sigoe minggu tujoh uroe, lhèe uroe bak peurumoh phôn, lhèe uroe bak peurumoh keudua, siuroe teuk payah éh meulasah. Nyan bagi awak agam. Hanjeuet jak seublah-seublah pihak, hanjeuet. Bah bak peurumoh muda mantong ka na jih mantong tari, hanjeuet. Nyan geukheun hana adil, payah beulagèe nyan. Jadi, nyang geupeugah inoe hana wajéb gilir apabila jih nusyuz bagi meuseud soe, meuseud peurumoh dua nyang nusyuz, nyang brôk muka watèe woe lakoe. Nyoe hanjeuet woe peurumoh muda. Payah woe peurumoh muda. Giliran bak peurumoh muda jih, woe bak peurumoh tuha. Meunyoe peurumoh tuha nyang lagèe nyan, seubalek jih. Giliran bak peurumoh tuha, woe bak peurumoh muda. Ka, 'oh nyan giliran lom nyoe, meu'ah tapeugah, nyoe bèk teubayang bahwa watak. Ha, beda giliran ngon watak. Nyang geuyue padé giliran kon watak. Na muphom? Ya, nyang geuyue padé ata nyan. Bèk singoh enteuk. Alah, ilôn hideh bak peurumoh muda lhèe goe, hinoe peurumoh tuha pih beu lhèe goe. Hana payah tadi. Nyang peunteng woe. Mama tu mantan tu yak curhat, yak peugah meunoe, yak peugah meudeh nyang kiban nyan. Tadeungoe peue bèk? Peue dak peureumeun mantan tu? Peue dak peucaya. Jangankan tapeugah nyan, tapeugah haba ngon agam laén mantong nyang kira-kira jeuet keu beungèh suami, nyoe dosa. Kon awak agam. Awak agam, seandai jih awak agam nyan na mantan awak inong. Oh. Curhat. Kiban nyan di awak agam. Jeuet deungoe, kadang na rencana meukawen ngon mantan. Pakon hanjeuet teuma? Ye. Kan, jeuet tadeungoe. Jeuet deungoe. Hai bagi ureueng agam, hanjeuet tanyong ureueng inong. Meunyoe ureueng agam haba jeuet meukawen peuet. Baik daki mungkin. Taleu that ureueng inong. Taleu that ureueng inong. Taleu that ureueng inong nyan tadi. Mangat jeuet teupeu ureueng agam. Betul. Bak-bak. Berarti meunyoe, tapi meunyoe hana adé hanjeuet meukawen peuet kah? Meunyoe hana adé. Dosa. Meunyoe hana adé dosa. Tapi pat susah that teumé ureueng agam adé, peugah. Meukawen galak ka adé hana, nyoe nyang hék. Nya, ka. Nyoe giliran. Jadi, nyang tapi kadang, alah, jih kukubak, jih bah idéh, jadi nyoe bak peurumoh muda, jih idéh sabab na harta, mungkin na kukubah nyoe-nyoe jih. Mungkin na kai, pok-pok nyan-nyan keudroe kiban na. Batén sagai nyang hana. Meunyoe kirém péng sagai jeuet. Hana woe. Hanjeuet cit. Nyang geupeunan adé hinoe, adé zahir, adé batén. Maksud batén. Meunyoe saboh peurumoh hana woe jeuet. Jeuet. Yeh. Meunyoe saboh peurumoh hana woe di jiteumeun lôn peugah cerita peuronyang. Lheueh meunikah. Oh, lheueh meunikah hana meunyoe geutanyoe beudai balak baju ju Malaya minta rezeki. Nyan na dosa suami hana. Kecuali dua boh peurumoh. Meunyoe dua boh peurumoh, beudai keunoe ju. Ha, deungoe buet nyoe. Ha. Ajak poh 2, poh 2. Ha. Tiep uroe. Nyoe hana ujeuen. Nyoe, nyoe keunoe hana meudaleh, ha. Oh, nyoe jeuet. Keu bawai bah. Pakak ngon-ngon laju hana meudaleh. Dah mani. Nyan ban hana wajéb gilir. Peue pertanyaan nyoe dah? Ha? Peue dah kali ureueng jaweueb? Apa ilmu? Jak Malaysia, aneuk peugah. Meunyoe seandai jih saboh peurumoh hana diwoe-woe hana masalah. Tapi seandai jih dua boh peurumoh, nyoe hanjeuet hana diwoe, mi bak iwoe peurumoh phon, 2 malam, bak peurumoh keudua pih beu 2 malam, hanjeuet peuleubeh. Keucuali meukawen ngon peurumoh nyang bikir, ngon peurumoh nyang peurawan. Hinoe laén surah. Jika seandai jih sidroe suami nyan imeukawen ngon aneuk dara laén, aneuk dara beuh, ateueh nan peurawan, nyoe minggu pertama harus menempati rumah istri muda. 3 minggu payah peungon istri muda nyang bikir nyan. Hana payah woe keunoe bak peurumoh tuha. Seandai jih bikir, tapi meunyoe janda hanjeuet lagèe nyan, mesti bagi-bagi. Nya, pat beda teuma, geupeubeda huköm inan dikarenakan si perempuan bikir leubeh membutuhkan meunyoe kalon. Ya, meunyoe kalon hukum leubeh membutuhkan. Jadi uroe jih pun minggu pertama, tapi cuma minggu pertama. Minggu phon lheueh meunikah, nyoe jeuet 3 minggu dom bak peurumoh bikir nyoe. Adak hana woe keudeh bak peurumoh tuha hana masalah. Ya, kecuali seandai jih ngon janda, nyoe payah bagi-bagi uroe. Ya, meunyoe bikir hana. Kah, ya, man cerita. Yo, beutôi jih, ayah laju droe kamoe pucok jalan droe. Kamoe pucok. Cok-cok uroe teuingat keu ayah laju. Ya, mesti. Yo, tujuan ka. Kamoe pucok. Nyang kiban huköm umi nyang cok-cok uroe teuingat keu ayah laju. Kanya cuku bara teungoh teubayang. Brum, brum ujeuen. Bayang laju. Ka teubayang, oke, ka dicok ujeuen. Eh, bit droe, hana cuku cok. Cok ija hana kai puh. Ya, ka dosa droeneuh, ka dosa. Nyan jih lagèe. Jadi nyoe ka tajak beuet beumubah bacut akai, dak geu-eu di abu na.